Төбесінде бәр... Ойбай! Ой-ой-ой-ой-ой! Ойбай! Ёмайы! Аномалия, су! Ты вообще билет сатываганс кида? Вообще горху отканчок бузгу, изи водру, вообще слишком изи водру. Ё-моё, жаңа аномалияға жатқан түрмі сонда? Вроде нормально сияқты, бірақ чудо. О, ё-моё, емо. Ишак бас десе. Ойладың ба, мен тупой деп? Ха, мен тупой деп ойлап тұрға. Не, ишак? Так, ахурат, асы. О, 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 құлағым, емо. Қайсың сындырған мынаны, төлеңдер сұра чина, ё-моё. Опана, опана, ассалаумалейкум. Чего там, мен лохты ойладың ба, а? Қажерде аномалия, қайсы, ишак? У, дене бәр түршік кетті, дата ой, ё-моё. Хей, йоу, достар, қалай жағдайлар, сендер мірге мен, әйди және де бүгін бізде мощный хоррор-контент, шинкансен 0 дейтін ойын, бірақтан да мен бұл ойын жайлы негізі дым білмейм, просто естуім бар, осында ойын бар екен, ойын жайлы екен, бірақ ішінде не бар екен әлі білмейм. Сол себепті мен осы ойынды арнай екеумізге, давай мощный видео жасайм. Давай бірге, короче, көріп, обозревать етіп, бұл ойын, не ойын, және не туралы екені бірге көрейік деген, короче, мақсатпен саған қазір видео жазып отырым, родной. Хоррор, хоррор, біздің арнада біраз болды, хоррор бұрын болмағанда экспериментальный видео, и және де егер де сендерге ұнаса, обязательно лайктарды ұмытпаңдар, жігіттер ұнаса, қолдау көрсетіп отырыңдар, және де осындай видео біз осындай вебкамен часто шығаратын боламыз. Ал чё там, не дейміз, жаңа ойын дейді, так настройкаларын шықлаймыз ба, так настройки ештеңке пока шықламай тұрайық, ойынды жалпы бастайық. Какой-то японский воин бізде поезд Шинкансен 0 следует до станции Токио, дейді. Жарайды. Вы начинаете новую игру, все предыдущие сохранения будут удалены. Менде жалпы ойнаған жоқ, бұны сол себепті. Супер контент можно отключать в главном меню, дейді. Суппортер контент, дейді. Жарайды, ладно. Загрузка. Все, все. Ойбай, ойбай, мынау. Мышка с қалай-қалай ғимылдайды, ема, срочно чувствительность азайтайық. Так, чувствительность мыши, дейді. Надо его из-за колеи было продолжить. Ёб на ну из масхара брулла трогать что-то. До того мышкам брулла ну уже хорн что-то трогать. Ёб мое что-то не то. Риска брулущим бы до сих пор вам бы так БМД. Так назад назад продолжить и была уже более-менее. Так бізде не дейді. В данной области нет аномалии дейді. Яғни бұл жерде қазір дым жоқ дейді. Бізде на жерде не дейді, но не ну. Телефон. Ох, ёма, шақтар месіл тұр, бірақ аяғымды көріп тұрған жоқпын. Жәрі, данный облысы нет аномалии дейді, бізде штеңке жоқ дегенге келтіріп жатыр. И чё? Қайда барамыз? Ашылмай ма есік? Так, уно, моментос, амигос, қайда барамыз? Найж... Ой, телефон да алдың ойдын? Жоқ, жоқ, телефон да алып отыр. Түзуғы қорқынышты олып тұр, чё та, джеги. Так, наяқты ашылама, қайқа бар көріп менің түсінатқан жоқпын, та, жүгірге болады кен шефпен. Ой-бай, ой-бай, ёб, ой-ой-ой, есік ашылғандан қорқып өткезің ғой, ема. Так, не дейді? Бізге наяқ қарай бұшқан бұрды, поверни назад, если увидел аномалию, дейді. Поверни назад, если увидел аномалию, дейді. Так, бір түрлі бірденке көрсендер, сразу артқа қарай бұрындар, дейді. Так, адам ұйықтап атыр. О, отырамайын ба мен, өз-өзімді терезіні көріп тұрым. Так, бауырым наяқта, бір түрлі ішінеке көрген жоқсың ба? А? Йоу-йоу, о, на, жақындатыға болады кем бұлай. Так, жарай, жарай. Үш орнын сол жақта және де екі орнын оң жағымызда бізде. Пока ештеңке көріп тұрған жоқпыз, қандай аномалия көріп тұрған жоқпыз. И... жаймен потихонечко... Ой, ё-майо! Бала сен адамның кәдімгі зәресін алдың ғой, ё-майо! Ішің пісіп отыр ғой, телефон шұқылап отырсай кішкене болсын, ё-майо! Или шешең сойып ұйықтаса, ё-майо! Чего там? Бірдеке деген кеп тұрма не дейсің бәле ғой. Сәл пәл қорқатыным бар енді. Так, мамасы ұйықтап отыр, аномалия анамынау жоқ. Поверните назад, если увидели аномалию, дейді. Не аномалия, что-то түсінбедім мен мынаны. Так, Токиоға барады дейді. Аномалия, аномалия. Так, поверните назад, если увидели аномалию, дейді. Короче, по сути, ештеңке көрген жоқпын негізімен. Так. Ештеңке жоқ, нормально бәрі. В данной области нет аномалий. Джерайт, джерайт. No? Hello, anybody here? Так, жүре берейік. Мен, по-моему, қате баратырым ба деген ой бар енді, короче. Тоқташ, мен қазір бағана мен артқа қарай жүрдім ғой, негізі маған алға қарай жүр керек па? Өй! Ну-ка, ана, мен бағанақ жерге қайтып келдім ғой? Маған бұлай қарай жүру керек дейді.
Короче, мен түсінген бойынша ойын мені бір жақыр алып келетір, а? Так, если былай барсам қазір. Нормаль, нормаль, короче, алға қарай баса беру керек деген сөз ғой, науша. Так, мужик ұйықтап атыр. Так, так, так. Шықандай аномалия көріп тұрған жоқпын, по идее ше, на жерде. Дегенмен де сумка, сумка, багаж. Бауыр, багаж. Ойбай, ойбай. Привет, привет. Сәлем, сәлем. Коничиго. Бірдеңке болды ма дейді? Жоқ, ештеңке болған жоқ. Бәрі нормально, в принципе, аномалия іздеп жатырық жай ғана. Кішігірім, аномалия іздеп жатырық. Я біз қайтып көрістік. В натуре біз қайтып көрістік, жеге. Бауырым, по блату. Взятка берем. Не, аномалия бар ма нақты? Так, значит, ты тоже играешь в эту игру, братик, дит. Ё-моё, кандай ойн? Ну, наконец-то. Мне здесь так скучно, еще и сестра все не просыпается. Ну, синап кемба. Ооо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 оСколько бы я не ждал, дит. Вообще, оямбай, дит. Что-то не то, что-то не то. Она все спит и спит. Я юхтай верит, дит. Ё-моё, я очень рад, что теперь будем играть вместе. Что-то сен ее не обихтомается, не хтомысь. Хандай правила? Так, правила... Осталось-то я. Джок, бульмим. Нас. Бэр унгай дейді, о, короче. Аномалия көресің, короче, артқа қара бұрласын дейді, дәрейді. Жарай, соңғы вагонға дейін барасында, короче, сөйтіп, аномалия көресін, артқа бұрласын, соңғы вагонға барасын, соңғы вагоннан тормызды басып, ноль деген вагонға сөйтіп, короче, ойынды отасын дейді. Жарайды. Тамбыра между вагонами обычно нет никаких аномалий дейді. Да, нормально, нормально бар. Йокатта. Все, что там? Все, ойнамайсың ба, отыра берсің ба? Давай. О, сома, шансы, сома, шансы, шиши, сома. Сәл, японский білеміз енді. Так, болды ма? Конничо. Қош болды. Рүлі ва кава, кему, соре ва. Давай. Так, бізге, короче, какой-то бір аномалия көрсек, артқа қарай бұру керек. Сол кезде біз басқа вагонға түсеміз деген әңгіме бар и... Так, на жерде бұл жерде жоқ, так, түсіндік, ана мен общаться еттік, пайди. Қайтып наяқа келдік қой біз, чё-то какой, қандай аномалия, ма, мен вообще түсінсем бермасын бар ғой. Аномалия. Менде бір кнопкам басым, ішінеке жоқ қой, так, на мужик, чё там, общаться етпей ма? Аномалия, чё-то вообще на ойынды, түсінсем бермасын, джеги, в натуре, ёма. Опа, бала жоқ, аномалия, бала жоқ, артқа қарай бұрыламыз. Ну-ка, артқа қарай бұрылып көрейік, бала жоқ қой, секіре алмаймыз да бізі. Так, жарайды, ладно. Бала жоқ, сумка тұр. Артқа қарай бұрыламыз. Аномалия. Жоқ. Так. Нәхір қайт келеміз. Опана. И бізде бала қайтып мына жерде. Жаба жоқ. Так, түсінікті. Аномалия дейді. Қалай сон түсінбедім бе? Қатын тұрсызшы, бірәчкен жоқ қой, ой. Так, бірәчкенге бәрі бірмес онда саған? Олай болмайды. Аномалия. Так, нандай. Надпистар. Так, орындықтар. Төбесінде багаждар жоқ. На, мужик ұйықтап отыр. Мужик вообще ұйқысынан оянбайтын мужик екен, да е? Так, на жерде жоқ штеңке, на жерде штеңке жоқ, аномалия, так, платоктар тұр. Не қарап, не іздеп отқанымды түсініп тұрған жоқ мұшыны керек. Аномалия деген сәл бір түрлі зат деген сөз да просто. На жерде дым жоқ. Аномалия көрсең, короче, артқа жүре бер дейді. Так, на жерде дым жоқ, по сути, на жерде аномалиялар жоқ дейді. Бізге 0-ші поездға бару керек та, 0-ші вагонға. И сөйтіп, короче, поезда тормозеті тоқтау керек. Бірақтан да чё-то здесь не то. Чё-чё-чё деп отыр, короче. Паучи чутьё дейді ғой, сәлпел, человек-пауктығымыз бар енді, короче. Бүкіл нәрсеге, вообще, мұқият қарау керек қой, бір сөзбен айтқанда на жерде бар ғой. Ой, тоқта, чё-то мен көлеңкем бір түрлі ма әлі? Жо, нормально сияқты. На жерде так дым жоқ по сути, ё-моё. На жерде аномалия жоқ десе жүгіріп өтеміз да. На жерде ашамыз так. Бәріне мұқият қарау керек, в общем, бәріне мұқият қарау керек, мен түсінген бойынша.
Так, на жерде что-то не то сияқты ғой. Деп артқа қарай барсам. Ну, пойди, түсінбеймін ау, но басқаша. Нақты қағыда біреу отқан сияқты ма, шешене деп қоямын да. На мужик жатыр әл, ё-майо. Так, менің көленкем көрініп тұр. Так, орындықтарда, по сути, бәрін нормалын сияқты, білмеймін. Кен... Аномалия... А, жо, нақты екен, қорқып кеткенсің, ё-ма. Нормально әйтер бәрі, ё-ма. Ой, ойлақ баласың ғой мынау, нақты отыру керек еді, о, деп ше, короче. Нақты мен, по сути, іштен көріп тұрған жоқпын, ешқандай аномалия, негізі. Так, мен түрім көрініп тұр, түрім көрініп тұр. Так, орындықтарға может қарау керек шығар, өтеміз. Бұл жерде походу дым жоқ. Так, былай қарай жүре береміз. Келесі поезды ашамыз. Аномалия, аномалия. Сәл светтер, сәл-сәл басқашалау түсе ма? Сәл бірден келіп тұр ғой ішім, короче. Ничего страшного. Так, былай жүреміз, былай жүреміз. Былай жүреміз, жерге, нелерге қараймыз. Көлеңкем бәрі көрініп тұр. Ешкім отырған жоқ. Мына жерде де ешкім отырған жоқ. Опа. Судындаушы. Ойбай, аномалия жігіттер. Ойбай, ё-майо. Аномалия, су. Давай, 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 давай. Гопа, гопа, су толып отыр, мына жерде дону гүлбану. Аш. Е-ма. Дону гүлбану. Аномалия деген осы бәле ғой үшін бір сөз бе айтқанда, так, бізге артқа қарай айту керек, ол болмайды, ё-ма. Так, так, көлеңкем көрініп тұр. Так, так, нормально бәрі, мына жерде орындық нормально. Нау нормально, свет шли қаттырып тұр ма, артында қара, жақындаған сай қаралайына ма. Так, мужиктің сумкасы бар. Мен яқты көрініп тұрым, көрініп тұрым. Так, так, так. Чуть болғанда бағанағы вагонда батып кете жыздадық па, бір бәле болдық қой, ё-майо. Ол сәл-пәл қателеу екен де. Так, қыз отыр. Жаңа ғана мына жерден су ағып атты, білесің ба сен, ұйықтап отырсың албасты. Так, олай болмайды. Так. По сути, аномалия жоқ сияқты, мен бір байқағанымша. Так, сумкасы тұр үстінде, ну, нормально сияқты жатыр. Дальше кеттік, короче. Едем дальше. Так, ашамыз. Мужиктің басын сразу көресің, о, короче, обязательно қарақ бойсың, оны через... Ну, басты, ё-ма, обязательно көру көріп қо. Вдруг қаз тұрқ бөт, жоқ бөт, да, мен тұншықтырып өлтіріп, сіға айтым, ё-ма, айо. Апасян, апасян. Так, сумкасы тұр. Мен денем көрініп тұр, бәрі норм, норм. Так, аномалия шыққандай көріп тұрған жоқпын. Бәрі походу дела нормально. Мен пайди, кімім, мен аяқта кондуктормын ба? Йо, қалай айтады бұл жерде өзі? Не дейді, билет тексеретін адамым ба? Или қалай өзі? Жалпы, билет тексеретін болсам, қазір ана қыздан билет сұрау керек қой, ё-майо. Е, билетің бар ма, е? Де вообще билет сатып алғансың да? Или не сатып алғансың, ё-майо? Сатып алғансың болмаса, онда, ё-майо. Болмайды олай. Так, а чё на жерде, ё-майо? Аномалия, каждый вагонда боламын деп қорқып едім негізі, что-то каждый вагонда емес сияқты ғой, что-то соған қарағанда. Так, мужик отыр, так. Мен түрім көрініп тұр, так, нормально бәрі, нормально бәрі. Мен түрім көрініп тұр, мен түрім көрініп тұр, мен түрім көрініп тұр. Төбесінде тым жоқ, опана. Мужик отыр. Е, билетің бар ма, е? Ё-майо. Орындықтарға қараймыз, жерге қараймыз. Мұның бәрі нормально сияқты, по идее. Так, опана, опана. Эй, нормально бәрі, короче, ё-майо, болды. Ноль неге жібере салдыршы мен, ё-майо, өтіп кетейін. Тым жоқ қой, ё-майо, қандай аномалия керек, түсінбедім что-то мен, ё. Сумка бәрі тұр, бәрі нормально, қыз тұр, бала жоқ. Бәрі оқ қой, оқ. А, алты дейді. Мен өтіп атырмын, походу, дейді, нормально. Мен бағаны жеттен бастап едім ғой. Бес, а, все, нормально. Мен, короче, обратно жеттен бастап, короче, келе жатырмын, бәрі норм. Бәрі ок, бәрі норм, мужик отыр. Ма, артымнан бай өтпесе болды ғой қазір, ё-ма. Зәрен вообще. Так. Так, сумкасы тұр, сразу алыстан қарап қойық, ё-ма. Опа, яқтан көрдім, көрінеді екен. Так. Адамның жәмен бі жүйкесін тоздырып отыратын ойын екен де. Ой, ё-ма, мына қызға қараған сайын қорқам ба, бір бәлем, короче. Так, на жерде де, по сути, жоқ шыққандай не аномалия. Так, біз 5-тен бастадық. А, 5-ке өттік. Енді қазір бізде 4-ші вагон. Дұрыс. 4-ші вагон. Так, бізде мысық тұр на жерде. Не, нормально, нормально. Так, мужик отыр. Так, на жерде норм, норм. Жерде ештеңке жоқ.
Так, Жапонды, онды, Япония, ойны. Бұндай қорқынышты, прям қорқынышты болама дейін, вообще қорқынышты емес қой, бір сөзбе айтқандашы. Вообще қорқы отқан жоқпыз қой, easy отыр қой, вообще слишком easy отыр қой. Дегенімен де. Так, өтіп атырық. Бізде төртінші вагонды қаз тындыратын сияқтымыз уже. Так. На қыз отыр, нолыншы вагонды ар жақты көрсеміз деді, сумкасы тұр. Төртті өттік, шықандай, короче, аномалия көріп тұрған жоқпыз енді. Так, жәрет, келесі бізде үшінші вагон болу керек, и біз, по сути, уже финалға жақындап ке... Не дейсіз о? Сау шесі, шу, ға, ша. Кімнің шешесінен боқты? Де, ойна ойтаймей. Так, но не дейді? Но надпись десем, сөйтсем, но не екен о, айналдардың қорап екен о. Так, тақта бір мужик тұр, 12 дейді. 12 жарайды, короче, түсінбедім, не болса да сразу бір аномалия таптым. Мына жерде тамақтар көп екен ғой, японский тамақтар, да? Ё-майё! Ох, на анбугу Нарутода, кім біледі жігіттер, комментария жазып өтіңдер. Так, нанина, какой-то бір кітап, тамақ тоже, не, тамақ бәрі, ё-мадам, қарын аштырып қайта-қайта. Нан көреміз, так. Гугнул дейді. Так, жарайды, лай. Тамақ анау, короче, ничего необычного. Аномалия көріп тұрған жоқпын, бірақтан да мына мужигіміз бізде әлі жатыр екен. О! Мына аномалияға жата ма пайды, а? Тамақтар ғой просто. По сути, адамдар отырғанға ма? Жоқ, аномалияға жатпайын сияқты, артқа қарай жүгірсем. Мына жерде не жоқ? Қайсың сындырған мынаны? Төлеңдер срочно, ё-моё! Мен өз зарплатамнан төлеу керек па мынаны? Сен ба, ё-моё? А? Сен ба, ешекпіз? Ұйықтап отқан жоқсың ғой сен, көзің ашық тұр ғой, ешек. Так, тамақ. Опана, мынандайды бірінші рет көрдім. Так, это у нас тамақ тоже. Короче, мынау не қоймаңдар, ё-моё. Бір как будто бір өздерің жинап кететін адам құсап, ё-моё, бәрін анаяққа мынаяққа қойып тастаған албастылар десе. Так, опана, мына былай қарап тұр. По сути, это аномалия, да? Аномалия ғой, да? Так, назад. Да, поезд. Скоростной поезд, метро или что-то. Межгород метро. Город, да, поезд мой, хз, вотер. Мен нормально мой. Ште, короче, вроде бәрін норма секілді. Бір артқа жүгіріп өтіп көрейік, так, чемодан тұр ғой. По сутям. Нормально бәр, короче. Орындықтың бас жоқ болған аномалияға жатпайды ол чисто. Может, осындай вагон шығар, үшінші вагон. Білмеймін енді. Қыз отыр, бәрі нормально, тамақ жемейді, короче, нормально сияқты өшім. Так, біз уже... Ох, ё-майё! Қай жеті келдік көне? Так, стопы. Чё-то не то. 6. Так, мен үштен қайтып 6-ға секірдім ғой үшін бір сөз айтқанда. Қателік, жігіттер, қателік! Мен не, басынан бастап отырмын ба енді? Шо за приколы? Ух! Ё-моё! Көзді көрдіңдер ма? Аномалия, көз! Родной, есташ? Е-ма! Денем бәрі түршік кетті, дата ғой, ё-моё! Так, беске қайтып келдік. Мужик отыр. Ема, дене бәр, түрші квадрата көзден, ё-майо. Чо-то не то, чо-то, ё-майо. Түсіндім мен на, короче, ёма. Аномалия в натуре, ёма. В натуральным, суки. Так, бәр, нормально сияқты. Қатын отыр ғой үшім, я. Отыр, короче, ёма. Төбесіне несі бар, сумкасы бар. Так, ашамыз. И бізге қайтып. Неге қарай бару керек? Төртінші вагон. Ну, пайды артқа кетсек те уже жақында отыр, қатты алса емес, нолыншы. Бізде не? Эй! Мужик, көй қорқып кеткен ғой, мужик жоқ па деп, ёма. Ты чё, уже родной ғой, уже жездуха қалу керек қой, бір әпкешке мен таныстырып, короче, ёма. Аномалия. Аномалия, қайдасың сен? Мына қатында ұйықтай береді екен. По сути, аномалия ешқандай көріп тұрған жоқ негізі. Мына пайды. Нормально сияқты бар, білмеймін енді. Келесі вагонды өте берейік. Чё-то
Бағана көзден бірақ денем түршік бітті кәдінде, ема. Бағана шинші вагонда тамақтар тұрады ғой? Чо за приколы? На басқа вагон, но. Это уже аномалия, натуре айтам, аномалия, но натуре. Так. Көздер жоқ шықандай, мен көрін тұрым, короче. Так. Осылай, короче, өте береміз. Қыз отыр. Аномалия жоқ қой шықандай, ё-майо. Мен көріп тұрған жоқ, мейлі мен тупойым ба? Мен тупойым ба сендерге? Ё-майо, ишектар. Жарай, қазір екінші вагонға өтпесем, қай жетіге барсам, мен шоке болатын едім, шоке. А, жоқ, екі дейді, жеге. Так. Біз жақындап қалдық уже. Финал ма не, уже не, ё-майо. Изи өтіп кеттім ба не, мына ойынды не. Хе-хе. Так. О, мужичок отыр. Тәпшіге соп аяғы, сумкасы тұр. Так, мен мына жердем. Ана жерде сумкасы тұр. Бәрі норм, пайди, норм. Жақсы, тазалықта бәрі, әдемі. Так. Қыз отыр. Нет, нормально. Так. Нормально? Нормально, в общем, ё-майо. Ах, аномалия жоқ. Так, өте береміз. И бізде предпоследний вагон. И арғы вагонда бізде уже по сутям. Тормоз басу керекпіз. Мужик отыр. Но мужик, базар жоқ мужик екен. Не болса да. Так. Өте береміз. Дым жоқ. Тене көрініп тұр. Так, былай. Опана, уже жақындаған сайын что-то қорқайын дедім мен, короче. На қыз отыр. Так. Аномалия жоқ қой шыққанда, ё-майо. Жоқ аномалия шыққанда, ё-майо. Түсінбедім сонда, екі-ақ нәрсе болды ма аномалия бізде? Жеті дейді қайтып. Стопы. Алты дейді. Нақта барсаң? Жеті дейді. Бес дейді, нифига себе! На ойынды прикол багын тауып алған соң, короче, ё-майо. Жарайды, ладно, до конца өтейік енді. Өйткені бізге контент керек қой, так. На мужиктер, нормально бәрі. Чо за приколы, мен артқа қарай жібере саған қалай кетті, ё-майо. Жоқ шыққандай бұл жерде аномалия, нормально бәрі, ё-майо. Ана балан тауып алып, сазайын тартып, шапалағын беру керек еді, ё-майо. Не қап, сен мен алдайсың, а, деп ше? Так. Давай, тез өтіп тұрайық, ё-майо. Қайтып жетті дейді, ема! Бір аномалиялар боп тұр ғой сонда, қара. Жеті, алты, қара, бес, обратно қайтамыз, короче. Әлер қайтамыз, төрт болады қазір. Қара, аномалия боп тұр ғой, значит, арасында сонда. На, ашамыз бұл, о, қайтып жетті дейді, так. На жерді ашамыз қазір. Алты, на жерді ашамыз қазір. Хе, бақта оғаз, ғой, жеге. Ойбай, ё-майо, так. Өту керек екен, болмайды екен, алдаймайды екенбіз, так. Алдаймайды екенбіз, жеге, так. Біз аномалия болса, артқа қарай по-любому кету керекпіз. Қандай аномалияны көріп отыр? Мен мына жерде вообще дым аномалия көріп тұрған жоқ. Или мен тупойым ба, жігіттер, а? Мен тупойым ба? Мен көзім көрмей ма? Ақымақпын ба? Кімді жындығып отыр мына ойын, а? Кімді жындығып отыр? Бізді, қазақтарды жындығып отыр ма мына ойын сонда? Жоса, не керек, айтшы, ё-майо, ұйқыңнан тұрсайшы, ешек. Так. О! Опана, ассалаумалейкум. Ема, чоза қатын, лишний қатын. Ё-майо, гобак. Артынан жүгіру жоғынан ешек бас. Ема, ё-майо. На бізде жететін, е? Так. Түсінікті. Аномалия ғой? Аномалия. Ешқандай қатын жоқ па? А, сүйретте тұрын. Ху! Так. Нормально. Мужик тұр. О, ұйықтап жатыр, короче. Нақта дым жоқ. Ох! А! А! Вау! Фу, қараңғы. Қараңғы. Метромыз біздің қараңғы. Қап қараңғы, мына мужикке бәрібір ұйықтап жата береді. Так. Un momento, amigos. Мына жерде ешкім жоқ, мына жерде ешкім жоқ. Қандай аномалия керек бұл жерге, мен түсінбедім. Мына көрінбей қалып отқаныңыз қайта. Так, бесте мен по сутям ешқандай аномалия көріп тұрған жоқпын негізі. Нормально.
Аномалия жок, так, бесте жок. Ё-моё, джиги! Бағана бесте бір аномалия болды, значит, мен байқамай қалдым, он, прикиньте. Тупоймыз ғой, тупоймыз. Признавать ету керек, джиги, так. Нехта бірм, нехта барм. Бәрін қарау керек, та, сонда орындықтың сиден еғайын қарау керек па, сонда? Так, 16, 16, нормально бәр, так. 15, 15. Не аномалия мен, или мен тупойм ба, а? А? Так, қоймай дейсен. Так, так, нормально ғой, дым жоқ қой, нәжерде, дым жоқ. Жерде біртенке бар болғандай болды, ладно, штенке. Уже көзіме көріні отыр уже. Дым жоқ қой, дым жоқ, ё-майо, уже көзіме көріні отыр мен уже бар ғой, нәжерде, кәдімгі дейші, так. Ашы вересті, бауыр. Но бізде 7 болды ма, қанша болды жана. Так, 6, тез-тез-тез-тез өтіп тастайық, короче. Короче. Е, мужик сен бәле болдың, ё-майо. Так. Аномалия. Сюжет, короче, андай екен. Полностью бізден зависит екен сюжет ше. Көрмей кетсен, көрмей кеттің ғой, короче, ё-майо. Нағатын бәле болды уже бар ғой, ұйықтай беріп ше. Так. Давай, нормально бәрі. Нормально, қазір өтеміз. Қазір өтеміз. 0-ші поезға, 0-ші вагонға қазір жететін боламыз. Так, просто бізге сәл-сәл концентрация керек, жігіттер. Концентрация, концентрация, концентрейшн. In English concentration, бізге кереге үшін, чтобы мынау соңғы вагонға өте үшін, короче. Нормально, дым жоқ, дым жоқ, дым жоқ. Бәрі нормально, бәрі нормально, бәрі дұрыс. Әр түрлі аномалиялар боп тұрады екен бұндай метроларда. Мына қыз отыр. Так. Вроде дым жоқ. Егер қазір қай жеті болса, мен шоқақ боламын, шоқақ. Колоссаль, төрт, нормально, нормально. Бағана аномалия болмапты, так. Так, нормально, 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 нормально. Аномалия деген көзге анық боп көріну керек нәрсе ғой, по идее, по сутям. Норм, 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 норм. Так, мына жер нормально, нормально. Нормально, нормально, нормально. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Нормально болды. Дым жоқ, дым жоқ. Көріндір ғой, дым жоқ. Көріндір ғой. Көрдің ба? Мен көріп отқан нәрсе сендерді көріп отырсыңдар ғой. Дым жоқ қой, көріндір ғой. Нормально бәрі. Тәпшіге собайық. Так. Мынау бізде 4, қазір ана жақта 3-ке өтуіміз керек, по идее. Так, 3. Аха. Точно ештеңке жоқ екен. Опа-на. Мына жерде біз басқа бір жерде өтіп баратырық. Мына жерде бірдеңке болу керек, по идее. Аномалия ма анау? Аномалияға жата ма анау? Аномалияға жатпай ма, ия? Қалай ойлайсыңдар? Просто вагон, просто светлый жерде өтіп баратыр. Дұрыс па? Просто вагон, просто светлый жерде өтіп бара жатыр. Так, нормально деп ойлаймын. Дальше өте берсек, опа, а қыз тұр екен ғой, ту бәле болды қыз. По сутям, дым жоқ негіз. Аномалияға жатпайды ғой, по идее. Қазір қайтып жеті болса, мен шоқақ болатын едім ше, шыны керек ше. Аномалияға жатпайды ғой. Ё-майо, жаңа аномалияға жатқан түрі ма сонда? Ё-майо. Басынан ба сонда? Бәле болды ғой мынау. Или сюжет сондай ма? Қалай ойлайсыңдар? Сюжет сондай ма? Так. Бұғатец. Дым жоқ, дым жоқ, аномалия, аномалия. Аномалия, ештеңке жоқ. Нағызын жайында отыра тұрсам, істе кетпейтін жар, ә? Отыра тұрайық, дейсің, ә? Так. Жетіден өтіп баратырмыз, дым жоқ, дым жоқ. Мына қатын баяғыда бағана тұрған айтсай сен, ема қорқынышты, ема. Түріде ема қорқынышты деген кәдімгідей сен, еще күліп қарап тұрған жи, ема вообще. Апасян типоктар, так, аномалия нет, аномалия нет, аномалия нет, аномалия. Андай хотя бы бір телефон сияқты, бір датчик сияқты бір бәле беріп қойғанда бізге. Аномалия бар жоғын көрсетіп отыратын жа, типа, че там, че там, пи-пи-пи-пи-пи деп, пипылды айтыңшы. Так. Жоқ ештеңке жоқ, нормально бәрі, таза бәрі. Нормально, по сутям, по сутям. Қыз отыр. Нормально, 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 нормально. Не, ну, не гуру гуру пожирды. Дым, дым жоқ. Так, бізде бұл 6. Короче, 7 бағана аномалия болып тұр ғой сонда. Бағана аномалия болып тұр ғой сонда. Не ол аномалия? Бәле болдыңдар ғой, ема аномалиялар мен, ема, ема. Адамның нервсін тоздырасын, жүйкесін тоздыратын кәдімгі де ой некен, е? Мужик, сенде не, а бір совет беріп қой, не айтып, не беріп қойсаң болады ғой, бір, ема, подсказка, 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 время, подсказка. Деп, менен сұрақ қойсаң болады ғой енді, ема.
Так. А, по сутям. У, по сутям. Там жок, аномалии, йок, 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 козуотер. То бесен тебя. Ой, бай! Ой, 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 ой! Адам понял? Адам, прикинь, аномалия! Let's go back! Ёма, жетінші, ёма, неде поезден уже адам ана, анықта чемоданның орнына тұр ғой, ёма. Мен ақымақ ретінде көріп тұрсыңдар ма? Ақымақ ретінде көріп тұрсыңдар ма сендер? Ишак бастар, ёма. Нәмәл, чемодан. Чемодан. It's okay, it's okay. Так, water, албасты. Так, нормаль. Анда, нежданчик, биби болады екен, да, короче, ше? Нормально. Так. Кыз. Чемодан. Кыз, чемодан. Нормально. Аномали йок, деп, короче, айтуға. Болады? На, қайыл жоқ. It's okay. Так, бізде бұл 6. Қазір 5-ке барамыз. Қазір 5-ке барамыз. Так. Аномалия болған ғой, прикиньте, жиги жаңа жерде. What the hell? Так, жарайды, ладно. Қай жерінде аномалия? Қай жерінде? Айтыңдаршы, түсіндіріңдерші, қай жерінде аномалия? Кәні аномалия, йома. Кішкене жапондықтар сәл-пәл бір түрлі леу екен, да, е? Елена, 16-шы орын жаттап алшы, басқа орында отырып қалу мүмкін бар сияқты ғой, короче. Так. Там жоқ. Чемодан. Нормально бәрі. Қатын отыр. Так. Опана. Там жоқ, жеті. Алтыға өтпесек, қазір я буду в шоках, ё-майо, деп. Жеті аномалия болған ғой, прикиньте, джиги. Шо за приколы? Мен не до конца, не көреметрім. Так, ананың орнын жаттап алу керек. Адам. Так, тұр, денем бәрі тұр. Нау тұр, нау мужик ұйықтап отыр. Не ұйықтап отырсың, ё-майо? Или төбесіне де қарау керек па? Что-то мен бірдебірлен қарап отқан жоқмын. Может, надпись басқа шығар, ё-майо. Надпистері басқа болып отқан шығар мүмкін. Так, бәрі мүмкін. Так. Чемодан. Төртінші орында қыз. Нормально сияқты, вроде аномалий жоқ сияқты, ё-майо. Мен білмеймін енді. Может, мен тупойм? Может, мен натуре тупойм? Так, жеті. А, ей, стопы. Бір дейді ғой. Аномалия. Мен бағана жеті келген сияқты едім ғой. Аномалия. Көріндер ма? Мы игре бастады, на ойынды көп ойнасаң, короче, мы игреді, аномалия. Так, қара, аномалия, бір дед көріндер ма? Жеттен кейін алты болу керек негізі. Менің математика маған пригодился, деп па? Так, опа. Се, 16-шы орында отыр, короче, мен бәрін білем, ба, чемодан тұр, короче. Былай қарайын, терезеде ешкім жоқ, мен отражением бар, короче. Чо там, өтіп өтеміз на ойынды қазір. Easy peasy lemon squeezy деген КСХ емес осы ойынға арналған ғой. Easy peasy lemon squeezy. Все, давай, let's go, my friend, my bitch. Төртінші орын, чемодан тұр. Анау мынау сер бұзау лишін. Ой, что-то бір жүгіріп өткен сияқты болды. Так. Алты. Нормально. Так, бәрі нормально. Аномалий жоқ, түсіндің ба? Так, все, кеттік дальше. Жоқ. Так, беске өту керек. Беске өтпесек, а в шоках боламын. I'm shocked. Все, бәсе, мен уже бәрін білемін. Бәрін білемін, короче, ёма. Мәне, денем бәрі көрініп тұр. Так, нормально. Өтпаратыр. Все, окей. It's okay. На мужик, 16-шы орында. Бәрі тұр. Так, бәрі нормально. Жанып тұр, свет істеп тұр. Андай ақ өтеміз, не ақ өтеміз, былай жүреміз. Чемодан тұр, короче. Заранее қарап қойдым. Әйел жоқ, заранее қарап қойдым. Так. Былай. Төртінші орында. Мына қыз отыр, бала жоқ. Так, it's okay. 5. Цифра 5. Так, надпись оқиық. Поезд Шинкансен 0 следует до станции Токио. Бәрі нормально, все. Жоқ қой, жігіттер, көріндер ғой. Анам бас тұр, мына қыз неяқта отыр. Так, все. Қазір 4 болмаса, я буду в колоссальных шоках. Нормально болады сол үшін. 4. Опа. Все, көрдің ба, ойын шарт етса, өтті тастаймыз. Easy peasy lemon squeezy в натуре. Так. Дым жоқ. Орындықтар ештеңке жоқ. На, пацан отыр, 16-шы орында. Так, орындықтардың жоқ, денем көрініп тұр, бәрі окей. Опа, на, деміне қараймыз, чемодан. Так, істеп тұр, на, қыз жоқ, адам жоқ. Так, нормально. Так. Опа. Өтеміз.
Нақыз отыр, қолдар алдында. Менде басуттям штенке жоқ. Так, төрттеміз біз. Так, тақта қазір нанты резерві дейді. Нақты көресілің. Денеміз көрініп тұр. Так, Шинкансен 0 следует до станции Токио. Все. Пайди, болма бір. Ішке өту керек біз қазір. Ішке өту керек біз қазір. Жиге, ішке өту керек біз. Аномалия болған. Оу, what the fuck, ё-майо. Жиге, шаршат жүрт на ойын мен чё-то, ё-май. Так, жеті. Мужик отыр. Нормаль дым жоқ. Қай жерде аномалия? Қайсы, ишек? Не ауытсың, көмектеспейсің ба, ё-май, жата бермей. Так, нормально бәр, нормально. Чемодан тұр, қыз жоқ. Отражение көрініп тұр. Так, отыратын жерлер. На қыз отыр. Жеті, жетінші вагон. Не, мына цифраларға не жаттау керек па не? Ё-майо. Ондай миымыз қазір, ондай информация сиймайды мен миыма. Цифраға бәрін жаттау, алты. Так, жоқ екен ештеңке жаңағы жерде. Орындықтар дым жоқ, көрініп тұрмыз, көрініп тұрмыз. Орындықта дым жоқ, орындықта дым жоқ, доқ. Короче, мына мужик отыр 16-ші орнында өзінің. Так, так, нормально бәрі, нормально бәрі, нормально, нормально. Опа, жаңағы соны, жаңағы соны. Аномалия, адам отыр жеке, көріндер ғой мен. Қарандыр. Мына адам мынау. Мынау не емес, мынау адам. Көріндер ғой, құлағын көріндер ғой. Хе! Чо там мен лохты ойладым ба? А? Ну лохты ойладым ба? Алтын дәл шөте алмайды деп, хе, чорт йома. Лашара десе кеттік артқа қарай, қайттық жігіттер. Йома, ойлап тұр ғой бұлар кадың деп. Бізді тупой деп, а? Бізді ойыншылар тупой деп ойлап тұр ма сонда? Хе, саз ай тарттырып жібереміз қазір, йома. Датау терлік біткен соң ана ойында. Так, нормаль. Бес, так, тисти, фастым, фастым. Давай, давай. Опана! Наоборот на жер. На жер наоборот. На аномалия. На аномалия уж, на аномалия точно. Кеттік. Это что-то не то. Так, көріндер, көріндер о. Қас көрсетем сендерге. Көріндер о. Ойбай. А, жоқ, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Наяқта отыр. Бұл наяқта отыратын. Наяқта отыр, наяқта отыратын. Көріндер о. Наяқ шөрдің. Все, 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 все. Обратно, обратно. Аномалия. Бұл жыба аномалия. Төрт. Чо там? Любой нәрсеге өте беру керек екен ғой. Любой нәрсеге, короче. Так. Дым жоқ. Дым жоқ. Дым жоқ. Жоқ. 16-та отыр. Жоқ. Так. Опана. Опана. Чемодан тұр. Уже аномалияларын қайталанайын деді ғой. Е. Хе-хе-хе. Мен тупой деп ойладың ғой. Төртте отыр ма? Отыр. Орнында отыр. Так, так. Төрт. Төрт. Нормально, так. Поезд Шинкансен 0 следует до станции Токио. Все нормально. Токио едет парадр. Так, чур, бәрі, все. Ишке өтуіміз керек. Если қасқа жеті болса, блин, айтамай, натуре топойым деген. О, it's okay. Так, нормально, мысық тұр. Так, окей, окей. Окей, окей. Окей, терезеде ешкім жоқ. Мужик отыр, несі тұр. Сумкасы. Так, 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 так. Вроде норм сияқты менің ойымша. Так, норм, норм. Чемодан тұр, әйел жоқ. Так, менің нем көрініп тұр. Отражением. Төртте отыр мына әйел. Үштеміз біз. Так. Біз точно үштеміз, а? Так, көресіңіз. Біз үштеміз. Так. Опа, ана мужиктің не сумкасы. Все, все. Көзіме көрініп отыр, ёма. Да того, любой нәрсе подозревать ете беретін болды. Қой, ёма. Подозревать, ёма. Ишек айтып отырсашы сенде. Так. Қазір енді қайттан, короче, жеті болатын болса, мен айтамаймын, короче. Чемодан тұр, бәрі тұр, бәрі норм, короче. Екі бош, пожалуйста. Мен ештеңкені көрген жоқпын. Екі, так. Екі бізде, так, аккуратно, внимательно қараймыз. Так, қараймыз. Қараймыз. Дым жоқ, дым жоқ. 16-шы орында отыр мына мужик. Так, дым жоқ, дым жоқ. Өтеміз, өтеміз. Былай жүреміз, былай жүреміз, былай жүреміз. Былай жүреміз. Так, жоқ. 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 Бар. Так, чемодан тұр, әйел жоқ. Что-то не то бар ғой, что-то не то. Что-то не то. Что-то не то сезіп тұрмын бар ғой. Төртінші орында отыр мынау. Сол баяғы позасында. Мен екіде жүрмін, просто қазір қарап алу керек жақсылап ше. Бірдеңке может көрмей тұрған шығар, мына светтерін дұрыс емес түсіп тұрғаны может қателік шығар. Так, 16-та отыр. 2-ден кірдік.
Мен нормально. Шым жоқ. Енді қазір бір болмаса мен точно жынданып кетем жиге соғыс үшін. Ё-майо, давайте лайктарыңды тастандыр. Так. Ал қазір енді болмаса жеті болса мен в шоках болам, в колоссальных. Ух! Нормально. Теперь нормально бәрі. Так. Денем көрініп тұр. Көрініп тұр. Мужик 16-да отыр. Так, нәхті нормально былай. Нормально. Так, сумкасы тұр. Денем көрініп тұр. Терезеден ешкім қарап тұрған жоқ. It's okay. Так, чемодан тұр. Айел жоқ. Біз бірдеміз. Так. Енді 0-шы пойызға өту керек біз, по сутям. Айел тұр, чемодан тұр. Бірге. Нақты аномалий вообще жоқ қой? Не аномалий болу керек нақты? Аномалий жоқ на жерде. Так, поезд следует до станции Токио. Так, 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 кажется, тағы бір. Поезд Шинхан. А, Шинхансен 0 следует до Токио. Так, нормально бір. Вроде нормально сияқты, бірақ чудо. О, ё-моё, ё-мо. Мал! Көрінбей тұрсың ғой сен, ишакпас! Чуть болғанда нолға өте алмай қалатын едім ғой қазір. Мал, ё-моё. Натуре мал екен. Былай өтіп қой. Ё-мо. Ишакпас десе. Ойладың ба мен тупой деп? Ха, мен тупой деп ойлап тұрғым. Не ишак? Ту, мәсаған түсіндің ба ишак? Мен ақымақ деп ойлап тұрсың ба сен? Или бірдеге істей аласың ба маған? Лашара, чорт десе. Кеттік бұл. Все, жеген, нормально бәрі. На, хорошо, что артқа қарадың, ёма. Хорошо, что артқа қарадың. Если артыма қарамасам, анау сиденье бетіне отырып алу керек еді, ишактың бар ғой. Нольға өте алмайтын едім, онда, ё, қайтып жетіге баратын едім, это что-то. Что-то, ноль. Опа. Шинхансен, ноль. Все. Сюна. Сюна. Что там? Кімна? Любуа. Тинина. Так, кім? Бар ма, жоқ па? Бар ма, жоқ па? Так, 16-шы орын. Отсың ба, ишак? Отсың ба? Так, так, опа, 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 па. Жапондық поезда жүрміз біз. Аномалия здеп. Және аномалияны табуда. Так, опа, на. Тым жоқ, тым жоқ. Сиденьелар қарау керек екен, ёма. Бағана солай байқамай өтіп кеткен болып тұрмын ғой мен примерно шы. Так, нау тұр. Айел жоқ. Так, нау отыр ишак. Аномалия. По-любому ол керек қой, нау ойын мен өткізбей қою керек қой, по идее. Так, Шинкансен 0 следует до станции Токио. Нормаль. Нормаль, нормаль, нормаль. Так. Бір қарап алайық тағы да. Тағы да бір қарап өтейік, жігіттер. Нормаль, так. Мынау нормально. Аномалия. Так, мына жақта жоқ, жоқ, жоқ. Осылай қарау керек қой бізге, вообщем, жеген. Так, 16-шы орында отыр. Короче, нормально сияқты, что-то. Что-то нормально сияқты. Что-то it's okay сияқты, поэтому давайте жүре берейік. Анда бит жоқ па әйтеуір, жаңағындай биттер, ёма, шығып жүрмесін. Бетіне отырып алу керек па ана малдың, ёма. Емана. Емана. Короче, қазір осыдан енді қазір победный болмаса мен білмеймін, айта алмаймын мен. Натуре айтамын бар ғой. О! Уже цифра жоқ, жігіттер. Так, үйсіп чётко қарау керек та бәрін, чётко істеу керек та. Сол кезде бәрі норм болады та, короче. Так, бәрі тұр, нормально, нормально. Так, 16-шы орында отыр анау. Сумкасы бар. Ана сумка бар, анақта әйел жоқ. Так. Былай қараймыз, былай қараймыз. А өткізбей қой керек қой, мен по идее болша. Бір бәлені, кішкентай бір бәле, короче, істеп қой керек қой, бұларша. Сол көру керекпін да, мен онша. Так, аккуратно, асып. О-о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 -
Благодарим вас за использование поездов Синкансен, дейді. В данный момент мы были вынуждены остановиться из-за непредвиденного происшествия на путях. Ё-моё, по сутям. Ё-моё, и чё? Когда движение возобновится, дейді? Понимаю, извини за возможное неудобство, дейді. Так, всё, понятно, понятно. Кешим с вами, дейді. Аж пить мы сунда? There is no plan for the train to stop at this moment. Тұре, далбан! Excuse the delay. Топас, тұр! Тұрсайшы! Джиба аномаль. А, о, нәхай, кел дейді, все. Тұрмайсын ба, еу? Так.
что-то, короче, какой-то бир загрузка болды да, жаңашев. И что-то, ох, ё-моё, нан жалғасы бар сияқты о. Джиги, нан жалғасы бар. Не ал дейді, но? Что там, екінші бөлім жасаймыз ба, ағайын? Екінші бөлім жасайтын болсақ, пытырлатындар комменты, пытырлатындар лайки. Екінші бөлімін жасап тастайық. Мына бала не қыл дейтін, короче. Не, не қарап тұрсын, ё-моё. Давайте, джиги, онда біздің шинкансен 0 ойнап, яғни түнгі жапондық поезд метросына келесі екінші бөлімге аттанайық. Сендермен бірге болған мен Эдди, мен жәмде болған мына Шигол. Шиголға сәлемдеме. Не дейміз енді? Все, кеттік, поехали онда. Let's go, келесі бөлімге аттанайық. Пока-пока.